friend jong pai ka ham norong no ani o channel hainu hai taisa jotono no hambai ang ani o channel video ria duk soka karon nang ani phun nos tongi thangi ang kun video ro khlai maliya tabo khe phun katal pai kya ang ani o channel 4 mas hai rok video rijak yang tongkha haimagi tak taisa katal khari phinai ani blog no norong nai di jotono chin mokhai jelkhana quarter o tong chung agini purana jelkhana quarter agartala ni a jaga o tongo ang tabuk diboni tui rok tui paikha ri rok suibai bikhai bang ri rok lammani mo o jaga dangdal khajak ngai tabuk ekta hai duita hai je tamui tongkha tak phano phungni mai mui songya ko ang sudo mai simi box sai rekha ani bwsala cherai bwsana mai chari na hnai tabuk chang mui songnai mai khe to box sai paikhe hingkai bini ani papa ni bagi kaisa baja khlai rekha mui tabuk ang mui songnai mai mui songnai ta mai mui songman pore mai chanai mai mui kwchang je tongmani amono ang chai paikha phuno hingkai tabuk ang an papa thuna nai tongo wayengo hainbaga ang bisingo video khaya baira phai video khai tong phayo tufan tam khai tong nai negena nok bisingo thuna da nai kha bo bin babu wayeng jacket jagi tongo thuna ni bagai bisna hungga thuya wayeng mang thui obasung thangka hainbaga wayeng mang thuna ni nayo nok bising tam tong nai nekena ang ta bising thanai nok bisingo ikonok bisingo hapka bin babu bono mothuna nai tongo wayeng cheke boi amtike so wayeng cheke phunai basala bo haiken aram nangjago amtikhan thunai bo imo kumna sinai tongkha bo thujani ang tabuk ganti nok habi mai mui songnai ta naidi kang tab ganti nok mai mui songnai yukan lubi asaija komnang butui khainai amoni pore thayung bo chile mosteng khainai mui moni paikha ni ang nong mai mui songman phunuk liya mui mongkha mosteng bu monkha mosteng bu swnamui paikha ang ta kanti nong ni nongkho chinai papa thui tongo bothuka hangkai ang kok sawi maya serek kok ma saw ang tabo kisa 10 minute hain kisa rokonai rokoman pore kaisa kam tonga ani o kam khaine ang kisa rest khaigena tabo oro fan kwrwi oromo ute kaisa room rest khainai ang 10 minute hai kisa rokonai kolom kha belai ang rokowi bachakha tabuk ang norok na samani je kam kaung hnai o kam ang norok no phunuknai tam khaina nai norok nai tongdi iko kaisari kuphur ani friend ani staff boano rohor kisa khumsui rohodi bo embroidery khaina hinai haini bagai ang mo tabuk swnamnai mo kwcharo ang bati bai khaiui kiting khe swnamui nanai kiting khe swnamman pore khumrok swinai ang bo swinani ringyano tufan boano jema mani sui rohodini sao hingkai ba ang sui bono rwi rohonai cherai bachanai si cherai bachanai jesaka an papa bachakha or sirokoi tongphai chu bo ri kuphur sakao ang sa suibai ako hai kisa bachawi rikha hai tata tangi tata khachu bos camera rom nang tong tong de nai different chong asuk si sui mangkho ani bo sala bachawi si disturb khai tong ha no hani bos camera sagai tong tang khai tong bin phone hamiana si thepai mari su bono yang asuk te sui yang thepai ri ni hamani an friend bacha chadang saimia yang kunao kaisa khinai yang kunao bo suinai yang kunao rui ranai ta bosi tabo khai camera rong nawai te hini tongkhang kai ang boroma seisina sa ana seiman hingkai kobong tola si daima toni si iko am tawadi hai tawadamo mai chagano ang nung mai chi ada no mai chi ada yong sungno ka thanan non chap tongman sa nung sabai tongnai ang duty thangke yong sungno the da no
ang tabuk bai songnoro thanan ri rori kalang sinai ang simi maijaka papa no hangka jaga thangi chariwi sinai jeng redeng nai tabuk redeng baikha jeng ani loge oboi-nogor bridge ni aro bazar achogo aboi baksan thangsinai ang thangka to ne kalayan baba kalayan tata kan papa ni ayah ani papa ni mirikmani bagui bini yaphago scoot ni silence rok kutu nangui thupuwi hayung tongkha markhani yogjak suka o sungjak yakho pogui tongo parthanai tin phaya o scooty kutung nangui haike phatewi kubui thangkha nang suka baire nongkhaban tabu sikisa thandang suno bisingo markhan kolomani marung tongo tabu sikisa nokba nangai thandan so ani papa oboi-nogor bridge sok paikha jeng tabuk ani loge o jagan dukan achugo iko current bo thong tongma jaga o mo khe pi tabuk manui rok nainani taisa bai songnoro thangnai ani loge bo hingke bai songnara nongkhoroi sinai ekbare mwkhitong rok kaham kaham phal tongmai kha bai songni nok goli o sok paikha jeng tabuk nung saitung himiman papa siklang khata chekala siapa tuh ini papa Rocky kodi khai bin dada bai mang tong thok jagi thung tong lai sinai do Sang Madia. खसरंग दे बरो यूट्यूब बात मैं करता हूँ चित्रा यूट्यूब kalanya ये फ्रीका नहीं यूट्यूब बात रॉकी मुझे खान मार देते और मेरे पिछवाड़े पे चट्टी मार देते मुझे खान मार दिया ay aing saka taung de रात को जाएंगे रे juta khulok di baba jabin darah hayunggo मुझे खाने सांड दे दिया मरने के सांड दे दिया ang sakang sawi nai gena ani basalane maisar na bagai maitha pekmani somda nangkhanai nei mani norong anu kon dokta wansuk do sakang sawi na manayu mai sapi baikha tabuk ang yagrok sui nongkho sinai papa no tunna phaimani tabuk thangsinai ang duty time kai tongkha 5:30 kai tongkha ke ang thangpuro nokhe kapna hinai bai papa no tilangai baire digi thangka kapna hinai ai khasang thangka do ang duty paikha tabuk 10ta 15 bajai tongna ang nogo thang tongo sini lama manak karan bo thangjak tini mojel khanai riyaw tamangkha saimani ya lama him tongbo ang kolong manak an basa tamjan tongkha saimani ya thangi nai gena norong nai tongbai di दरवाजा खोलिए ani papa khai umma tamu leng ta slamu babu tam karan phali anu ma thijine karan kroi mom rok thanang ma tongmai sujung tuju tukuri bono Tukuri ya tas. papa ayang onang gano